Ekipa forensik entrega ona restu mortál saudozu Lino da Costa Olo Kasa ba família. Iha tinan 2009, governu hamutuk ho família no sasin sira buka tuir restu mortais saudozu Lino da Costa Olo Kasa no konsege hetan hodi lori mai tau iha Jardim dos Heróis Metinaro. Hafoin liu tiha tinan 16 iha loron 17 fulan Setembru tinan 2024, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Falur Rate Laek, foti inisiativa atu reativa teste DNA ba saudozu Lino da Costa Olo Kasa nia restu mortais. Ho nune'e ekipa konjunta forensik Hospital Nasionál lori restu mortais saudozu Lino da Costa Olo Kasa ba halo teste DNA iha Surabaya, Indonézia, no rezultadu konfirmadu restu mortais ne'e mak saudozu Olo Kasa. Identifikasaun teste DNA ne'e para atu deskobre sira-nia identidade ne'e. Sira na'in-tolu, tuir sasin sira ne'ebé mak iha Uatulari, hatete katak, sira na'in-tolu ne'e hakoi rai-kuak ida. Saudozu Solan, saudozu Serakei, ho saudozu Olo Kasa. Entaun, depois de sasin ne'e bá tiha, iha 2009, se la sala, bá ke'e tiha ona. Eh? Iha 2009, se la sala, bá ke'e tiha ona. Depois lori mai, rai hela iha Jardim dos Heróis Metinaro. Entaun, depois foin daudaun ne'e, ne'e mak ohin hanesan família, reprezentante família ko'alia, ao longo, depois de 15 anos, maka instituisaun F-FDTL, señór Tenente Jenerál Falur Rate Laek, foti fali inisiativa ida para atu reativa fila fali teste ba sira na'in-tolu ne'e, para atu konfirma loloos. Ida-ne'e maka Departamentu Forense HNGV, hanesan baibain, i ninia parseiru maka Forense PNTL, ami hamutuk simu orden ida-ne'e, ami hamutuk ativa prosesu ne'e. Iha fulan hirak liubá ne'e, ativa prosesu ne'e, i ami bá, ami mai iha ne'e, i ita-boot sira tenke hatene katak atu lori restus mortais teknikamente la'ós fasil. Oinsá mak ema bolu dehan prosesu sampling ne'e? Sampling quer dizer ita eskolla sample ne'e. Ne'e mós iha ninia kritéria hotu. Eskolla sample, depois oinsá mak package halo didi'ak, depois oinsá mak lori bá, oinsá mak komunika. Ida-ne'e ami halo hotu, depois maka lori bá Surabaya, Universitas Airlangga, Surabaya. Ita bá mós hanesan, ita hanoin, ita la hatene loloos bainhira. Maun ita balu, buat ne'e lori to'o fulan, esperiénsia kotuk bá ne'e lori to'o fulan 5, 6, 7, bele to'o tinan. Mas ida-ne'e bá, felizmente, la to'o semana tolu de'it, rezultadu ami rona tiha ona. Saudozu Olo Kasa, eis-seminarista iha Semináriu Nossa Senhora Fátima Dare, no tuir família saudozu nu'udar ema ne'ebé pasiénsia, no hanorin nia alin sira atu respeita no hadomi família. Ami la haluha, ami husu obrigadu ba governu, nonu governu, no mós ba F-FDTL, no PNTL, ne'ebé ke koopera di'ak tebetebes hodi hala'o ninia prosesu investigasaun to'o remata. Doutór ko'alia, jenerál ko'alia tiha ona. Ema ne'ebé ke halo bapa sira mate muhu iha matebian ne'ebá. Com certeza kan, inimigu kan kaer fali saudozu, ami la espera nia atu moris. Ami la espera nia atu moris tanba inimigu kan kaer ne'e. Ami la espera, cuma ami hakarak akompaña de'it, la hatene atu mate ne'e ne'ebé. Oho ka, soe ka, ida-ne'e ami hakarak hatene de'it, mas realidade mak ne'e, ita la mate, ita la hatene. Depois ita durante 40 e tal anos ita buka, foin maka ita hetan nia ruin. Tuir informasaun ne'ebé ke biin sira, maun sira ko'alia, ema ne'ebé ke pasiénsia, ema ne'ebé ke nunka pernah hakilar ema, ema ne'ebé ke hanorin ema ho liafuan de'it, la baku, nunka pernah baku. Konsola ema. I hanorin ema ne'ebé ke hatene hadomi família tomak. Nunka pernah hirus, ne'e mak ha'u rona husi ha'u-nia biin sira, ha'u-nia maun sira. Restu mortais ne'ebé entrega ona, família sei halo serimónia fúnebre tuir kultura Timor durante loron rua, molok entrega ba Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál hodi haloot iha Jardim dos Heróis Metinaro. Saudozu Olo Kasa mate ho idade 31, oan daruak husi maun-alin na'in 12, oan husi aman Mariano Álvaro da Cruz no inan Ana Monteiro. Saudozu ho nia kaben Etelvina do Nascimento, iha oan mane ida, Lino Mariano do Nascimento Costa. Costa. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.